Ahiring Tangrak pen Langhin tovar krongpi along bike pen truck kachetong pen bang kethom abangphu atum apran kedam nang. Pini Jakhong niphai 4 arni, arni kangsam porphai 6 ra achitim apor malom Langhin ahithi along mate tovar krongpi along bike pen kedambom bang kethom abangphu atum menmen truck kepatongphit pen ajok kopai kelangno Ahiring Tangrak lapen Phere Meme adim along amat apran dam nangji. Birta keripdun long ahut anke apran kedamjui bang kethom atum amen pangthek ponthek thelang, bonta raikom asaikhi atum cheparedeng ponsi bang kethom aphan ta hospital an pon pen aron ateng pen klem ponbomlo. Lapen apran kedamjui atum bang kethom ta Dhentaghat asot banghini ke Boro akhei lapen inut abang ke Bengali akhei pusi pangthek pon. Kepatongphit a-truck registration number AS06BC 6467 lapen bike registration number lake AS09H 6581 pusi pangthek pon. Samelangso pen Longbomon Ingti report, News 7 North East.